Je suis sortie avec un coloriste et je m'en suis rendu compte qu'à la fin. Parce que parfois, ça commence doucement, sournoisement, presque gentiment. Au début, il disait à ses potes que j'étais métisse. Je lui ai demandé pourquoi, et là, il me sort, bah, tu connais pas ton père, donc j'ai supposé. Comme si le flou dans mon histoire lui donnait le droit d'en inventer une. Alors j'ai rectifié calmement, ma mère est plus claire que moi, donc ma couleur, elle vient d'elle, rien d'exotique. Quelques mois plus tard, il me parle de son pote Ludo qui sort avec une Sénégalaise. Et là, tout content, il balance, trop bien, on va pouvoir faire des double dates black and white. Comme si c'était un thème de soirée. J'ai pas relevé tout de suite, mais j'ai senti qu'il y avait un truc qui collait pas. Cette façon de mettre des étiquettes, de jouer avec les couleurs, comme si nos identités étaient des filtres Insta. Et là, ça m'a frappé. J'étais pas sa copine en fait, j'étais sa palette. Je suis sortie avec un coloriste. Pas le genre qui fait des mèches, le genre qui pense que black and white, c'est un dress code relationnel. Puis un jour, il me parle de sa rencontre avec la copine de Ludo. Il me dit, hé, noir, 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 moi je pourrais pas. Et là, j'ai répondu, mais t'es raciste en fait. Et lui, sans même hésiter, il me sort, mais non, je sors avec toi, Dieu sait que je t'aime. Comme si j'étais l'exception qui blanchissait le reste. À ce jour, je sais toujours pas si c'était du racisme ou juste de l'ignorance bien ancrée. Mais ce que je sais, c'est que quand on te réduit à ta couleur, quand ton identité devient un argument, tu n'es plus une personne, tu es un concept, un symbole, un fantasme. Et ça, c'est pas de l'amour.